Liak! Yén saja perwira. Mai, centokan liak. Rugi lo maan kesaksian Ida Hyang Betari, yén di moné-moné né, jalan lo sing kalah, lo ilang mati, ilang kan? Bagus, Mama Rai. Eh, cai mati. Ah, mati, mati, mati. Tolih jani kénkén kawisésan waké. Rai? Ya. Sing nawang ya, Rai. Tolih jani mati. Dadi apa waké? Bén buatnya masih. Désa Ilan Botanan. Jak lawan. Woi. Mati contoh apa kan? Sing ayo, Gusti, dados kaon Palungguh Gusti para mangkin. Duh, sekolah Ida Lanut, yang saja-saja sakti pun. Iki kemawon. Paman. Singgih, singgih, titiang. Kudiang sami. Sampun kaon ngan Palungguh Gusti napi pakaya Palungguh Gusti mangkin. Lanurang. Duh, Paman. Yén kéné, unduk sing kuwung ngelah kel mati, Paman. Duh. Nirdong gelah dadi tapeng ujang. Lak penyahnyah keneh gelah muka jani. Lak gelah kén panjak, né percayané dadi tabang wijang. Nyengang jagat Kediri jani Paman sing ngidang kalah. Sing ngidang gelah jani Paman. Marasa sing ngidang apa kesaktian sing ngidang gelah nyentuh. Lan jani kéné Paman. Kemutan kéling belen gelah Paman. Pang sida mejahan sané madan. Anes tiang luhan ranjana. Ayo, ayo, Gusti. Ya, tengah sapunika, jawaban apa lemu? Titiang, titiang, lurus, lurus, lurus. Lan Paman. Tanah Gusti atas tanah. Man, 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 man. Ngalin, ngalin, man, ngalin. Tolih nyama pedagang. Yang lebih parah. Wayah kalau di Bogor. Yang jaki bukan sedang wayah, wayah kalau di Bogor. Wayah, jangan. Ini mah. Tolih nyama ini pedagang di gedung, di gumi Kediri Raja. Oh, nyawa bekas center nih, Bang. Ah. Apa pin kangge ci? Jalan suba mapaping monyo. Pariwisata suba tumbuh berkembang. Tuh, pang kéngkén di pemimpin nih. Yang kalian di pemimpin suba jadi nice. Nice. Nah, jelek-jelek amin gedé. Cekap ibi dini, dingeh ada kasus. Ada cewek di viral, ande, ande mati pun, tanya, dadi ini becek, gumi mah. Becek tuh wajar, ada né demen, ada né demen. Cek ada né demen, cek ada né demen. Oh, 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 contohnya. Nah, jelek-jelekan di gumi Kediri Raja ni. Nah, pang dole cara gumi di Bubu Karangasem, mau urusan karena politik. Yo, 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 yo. Sajan. Yo, yo, yo. Yang tadi penyelesaiannya, Pang luung ya kéto. Joh, joh, joh. Joh, teman. Joh. Nah, paling luung yang gua becek kéné gumi ya. Apa paling luung gaé né, Man? Ané paling luung gaé satu, tingkat pekerjaan. Oh. Kedua, apa kéné, Jun? Ané kedua, ini bakat pikir nih, agak keras ya. Oké, nah, mangda satu lebih nih. Liu ngenah ada di sini. Yang tak gumi monto becek aman-aman, sing sombong. Oh, sombong. Datang keduk-dukan léak di sini kan, lu, Bang. Umah, umah. Ada lagi léak. Wih. Cek dulu kan dan mobil. Ada. Wih. Oh, tahu. Oh, nempuk pecah léak. Pinjam ori iki, Bu, pecah léak, ya. Bukan léak, kan, teman, Bu. Yang utang nih, lain nempuknya. Wah. Nah, jadi, karena gumi becek kéné, nyén nawang ada nak nyén paling kali ya, balian. Jadi balian, jadi, oh, asisten gitu, nah. Kayak ini, alasan. Oh, buat, oh. Kayak di alur, no. Oh, ini kéweh jadi. Nah, nek antos jadi. Oh, nyén nawang lah nasabah nang klub kudus. Gitu, nah. Sing jago di sisi jadi. Jangan malu, kamu dia gitu. Oh, asal merek sunat nasabah jadi. Ya, booming lah, nasabah. Tenang kan, Jero, tenang kan, Jero. Alih kan pokoknya, Mas, ayo ngantos ini. Kuda, alih, kuda. Wih, lu, kayak metapo lu di pemuan nih. Ini. Lu, ada yang buku. Ini. Kayaknya. Kayaknya, ya, kan, Bang, ini Jero, ngawak-ngawak, kan. Duh. Kayak menyambo, jangan tanggil itu. Eh? Dingin harus ngerasa nih. Segan keras nih, keras. Nah, nah, pesuang, pesuang, Man. Ini nanya nama nak ngubat, Jun. Oh, sedang sidi ini. Hah? Sedang sidi, ya. Wih. Cek, cek, satu, dua, tiga. Kayaknya, Mang. Oh, ayo, Mang. Kayaknya masuk. Jadi, papan manusia semua itu ada. Itu yang ada di sini. Nah, sebelum itu, kamu main yang ada. Nah, kemudian yang jadi, Anget masalah, Man. Nah, pokoknya saya, Bu. Oh, makanya, Bu. Takonin, Man, takonin, Man. Nah, paling nih, Man, apa dia, Man? Paling nih, paling pengenah. Boleh lihat nih kan, Bos, paling. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Jero. Bisa saya bantu? Bisa sekali. Paling ya? Ya. Paling. Muter, muter, terus muter. Oh, iya. Ketemu dengan saya niki. Nggih, Jero. Dados sih, iya, kaget, terus, terus, terus. Nah, tempatnya Felis, oh, sini, kayak sini. Saya kan dulu. Oh, sedang halo, halo, halo. Saya, ya, sih, ya, nasib kita dong jalan. Biasa ngepres rangda, Man. Oh, ini nampak itu, nampak ya? Nah, enak, ya. Nih, ada orang di sini. Iya, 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 Pak, ya. Napi, napi niki kepentingan napi keuangan, nah, coba orangnya nih. Jero Balian. Jero Balian, niki cara niki, nah, sembahyang super hok. Kita tidak jangan sungkan, kita bisa membangun dari beda dan sembuh. Bagaimana proses itu? Ini balian yang di situ ada balian cuing pet. Oh. Jadi ada cuing put. Oh, nyong. Napi, napi, napi pikobanan coba orang. Kénten Jero Balian. Anakku kan tidak bisa bangun dari bednya 3 hari, entah apa penyebabnya itu. Aku kan tak tahu, tak ono. Aku kan bertanya sama sampean, bagaimana solusi? Bagaimana itu? Oh, nah, nah. Agak, agak, agak. Suba jangkep sana, nenek, bapak, bapak, suba jangkep. Sudah, apa kemudian? Pak Irman, Pak Irman, bikin, bikin, bikin. Kono. Cek, cek. Jadi. Cek, satu. Suba jangkep nih. Uli ja pada raga busan niki jero. Dija pesan ubad. Ya, kita pun yang Nah, patut pamargin raga busan sekondén mai suba mabakti ring kemulan. Nah, yang suba. Nah, yang suba kéto, menang jani. Busan Gus mai ada nang nutug. Nih, léak di Banyuwangi, ya, ini. Niki léak di Kartono dah, no, Kartono. Oke, oh, iya, iya. Iya. Adi sing meneh nih. Oh, neh, oh, neh, malu. Oh, nyana, raga nih. Sing sombong. Areng lo kadén aja. Nawang ci pecel ya. Aduh. Oh, nyong bijak nawang ci pecel ya. Di luar ngacep. Nggih. Bawa benak main, main, ada, ada, apa? Doh, monyong, monyong. Oneng neso baliané. Idune, idune ngajebak pada apa kenal seger. Onen pada mantra sama répé-répé. Nggih, nggih. Loh, kaé ngelah jajan to, Gung, kaé, Gung. Nah, mara bisa nguber, mara bisa nguber ngecengin tembok. Ngoyong. Orang kaki ngoyong, ngoyong. Mara bisa ngecengin tembok kan ci kada naéng lawan. Kaé pelinggih kecongin kaé sing sombong apa? Pelinggih di kapal. Ah. Rek. Ngoyong. Iya, kéné sanu. Nah, kéné, kéné. Sing kéné, sing kéné, kan saya malu. Pang do makelola di rumah. Nah, malu. Pang, pang, rubah pernah, ah. Yang tidak pang yang rubah, apa boleh? Asapin pang, ah, asapin pang, ah. Main mani segar. Iya, aja segar. Ngotot perjalanan. Oh, nah, Jorono Kudus iki, semeton dari Banyuwangi, ini pang segar mana? Hah! Atau boleh. Tolong. Jani, tiang merangkat tahu di sini. Apa, Pak, tiang kan siapa? Tiang merangkat tahu ngajak polisi di sini. Ngoyong, dong begitu. Dong enak. Ah, sini Ratu. Niki jagi baca kalanturang antuk katedonan Ratu. Tiang nénten iwang titiang matur ngampura Ratu. Tiang wantah ngiring semeton Ratu. Lihat! Do ci main-main nah. Nduk kadén ci cang. Di mémé bapa jumah ngoyong. Bani ci ngelah. Kaé kadén bo sing bisa ngléak. Coba tes. Bisa ngléak. Iya. Kaé pelinggih kecongin di kapal tuh. Parah lu saja kadang. Kanggo léak bani mai. Bani, Pak, kaya kanggo. Apa bin dalem ya kanggo napak pertiwi. Nyén bani. Adus nak bani. Orang uli takon canggih Pulau Bali teka takon jauh nih. Tog-togéng. Sira ja ané mamagi ugig, degag, sigug. Saluirné. Tegagan kangin, tegagan kau, tegagan kaja, tegagan kelod. Dalem ia ganggu, mulane go. Banyak dalem. Oh, makin. Lo kadén go. Go bangkéngan kalem go. Aduh. Lihat! Yang saja perwira. Mai, jendoang lihat. Teka dija ja belajar né. Teka dija ja maguru. Riwatan kangin ke Karangasem. Ayo, santak. Hah, santak gedé siu, kan. Iya. Si. Ah, jani, aé jani mandrong, ah. Aé jani mandrong. Ayo, punya, Mas. Ah, si, apa ibu dulu apa kata? Ama, iya, iya, undang ya, pang main ya, pang main, nanti pang dia tidak di situ. Oh, oh, kakak, oh, kalau kan pembaca berapa? Bayar, bayar. Jani kéné bangsa kéné, berdebat ya, nak. Jalan, jalan, oh, jalan, jalan, jalan. Aduh. Jalan, jalan. Tadi ada né kéné besik ini, Ben. Hah? Tadi ada né kéné besik ini. Oh. Eh, suba tuh. Né mau ngiring umé gubuk. Tuh, makejang, éngon-éngon walu nata, makejang pesu. Tuh. Oh. Méh, apa ya, méh? Aduh, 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 aduh. Oh, wih. Wah, ada bangké. Oh. Wih. Bangké nak jenik né. Eh, suba. Yén suba, umé gubuk, cara jani ini dijalan Kediri, lah, tuh, panjang mara busan pengenalan. Waduh, waduh. Tapi kéné kan, waduh. Men kéné kan ini. Ah, itu malu. Nah, iya, iya, nah. Oh, wih, 200. Berkuja ya bangké sini itu, kok. Begitu, deh, ah. Yes. Di situ mau bajang, lantas ada bangkrut, bibit, mau kéné. Di sedang rentek. Né suba demen né ajak ané né kéné kéné. Tongos né bisa ngiwa, né ngelar ané pian né tongos yo makekesen, tongos nyelék. Yén kéné ciri-ciri jagat. Ya pasti kané wah suba kerupuk pécék. Sing nyidang papasan menaji ras suci keluargané udah kesatria. Perlu raga masih ngeras suci. Sing rungu ya kéné déwék dini. Nah, iya sing ngenah. Dasar ya sing ngenah sawiréh ngelar ngaji. Oh, gitu. Ya. Ciri nak ngelar ngaji uké gitu. Dapat né madang galah peteng lamri. Oh, gitu. Ajab Sang Hyang Baskara yén cara lemah. Suryané jejeg, yén lapriné suba tengah peteng. Tengah peteng. Bebet lah, bebetang di tengahné, masih kecok bener menit ke kok mani ada anu semangat suba ada. Yén sing ada dasar-dasar kéné di jagat. Sing wenang adané désa pakraman kerahayuan. Duh, bineda mula madasar ada entik-entikné badan jelé kelawan merak. Oh, gitu. Sing ané jelé, orang sing jelé. Sing ané jelé itu. Sing ada jelé. Pusing aduh. Sumirih kejelék né suba bisa raga ngabot to nak tuwa. Apa mawinan umbani cang orang? Aduh, nak cenik mesti bani ngajak obat to, nah, ada dah. Né apa dah pil, pil itu orang manis itu nggak mau. Oh, benar. Sumirih jelék kamu dulu. Oke. Né suba ada jani kéné ada siaga. Né ada cicing ulun-ulun. Kéné makejang sing kepung. Kaya menang malumrah, modél no, jalan, dari batu ke tengah, oh. Dalam komunikasi, dia datang. Yén kéné unduk becek, penyah, kumen, gubrok, apa dah? Grubuk. Nah. Ané Gusti Patih Madé mbok kalah. Nah. Pun kéngkén jani. Dalang, jani tangkilan di anu patih, Sengsara Maguna. Abang ujang. Nah. Wah, kena, kena. Wah, inggih mapinaweg titiang Gusti Patih Dwaskara Maguna Segara Pakulun titiang parekan Gusti Patih pada tangkil. Durus, durus anggan Gusti Patih pada titiang sampun siap. Oh, nyanggra ipun bilang konstitusi. Iya. Lén, lén kebiwawan sang Baladewa. Dah. Lén kadi rasa kejejeran jagat, lén. Wicaksana dané Gusti Patih Ayah Sedang. Inggih gelis-gelis Palungguh Gusti medal titiang sampun nyanggra. Medal Palungguh Gusti sareng parekan titiang nglanyama ipun kenyah. Oh, nah, gitu. Ayu wakti madaging Gusti, durus-durus sedang. Oh, perang Sukunang Raja Busana. Bisa sampun dané Gusti Patih wus ngrasuk ikanan busana kepatihan, coba. Oke, iya. Ayo, Inggris, Inggris, Palungguh Gusti medal titiang sampun siap nyanggra niki sarana oke. Dadi rasa makejaran jagat tetejan ya surya marasa kangkepen gulem suwiré dané Gusti Patih Hayat Betah geduk punika dané panjinawan. Sapa wiyan sila kriyana patut Baskara Muda. Ya coba dané Gusti Patih nyén bani sing bani nyamit pada nih. Sing ada bani. Nah. Iya. Duh, Gede Adipati Taskara Mandutan anu wajib. Tan wénten nyamin pada ri sekawibawan Panugrahan. Wah, sah, simang, simang, mani pangkuan. Wah, sira wani nyamin pada ri kawibawan. Aduh, sing karuan pireng punika tegas malih gedé. Wir kaya sampun nawat manipang paksila. Sirep, sirep, tanah mati luyan. Wih, makejang sing bani rep, sirep. Ané jani né pang manggih engkep. Ané Wih, pemedal dané Gusti Patih. Sing ada bani. Sing ada bani, to. Ya. Raditya anu jerakan tu. Marikanang boncingan kaya mati. Saye, saye, patut Gusti Patih titiang parekan Paduka Gusti Patih pada tangkil kinangkilan Paduka Gusti. Iya, ini sebuah sira kena patih dan anu. Ya, namanya kacung maring segara. Kaya ngapa begitu? Ring segara rerahan titiang. Wah, iya sekali Sang Hyang Baruna angan Paduka Gusti Patih. Sang Hyang Baruna. Sayuwakti. Aing, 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 aing. Aing mawibawa paling. Iya. Iya, namanya pada maring wana calo, kadang apa dikit. Kuring wana calo. Iya, dan gitu. Ring tengah kéné alas. Oh, yén ring tengah alas. Wih, dan bina ya Sang Hyang. Kadang apa? Sang Maung, nggih, Ratu. Oh. Sang Hyang Maung, Sang Hyang Maung. Kadang apa? Nyén aja nih. Iya, iya, lakon nih. Iya, sing nawang takir, barang Gusti Patih. Napi iya, di alas, di alas. Ya, di alas. Dan bina kadi Sang Maung nyén aja nih. Apa macan? Oh, macan. Duh. Macan. Inggih, patut. Hei. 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 Nggih. Wah, ini udah kayak gitu, Pak. Ayo, aja kita muji-muji gitu. Nénten ke titiang ajeng wantah sapunika sayuwakti Palungguh Gusti. Iya. Ya. Itu celaka makadua. Inggih, ya. Anu kita dateng kaya mangkin, apa anu ketiga ni bapu? Aduh. Matur, matur, Jian. Risa pangrauh titiang tangkil. Néné indik pamargi jagat Palungguh Gusti Patih sapunika. Kayang apa jagat kita? Tuan diliarin Palungguh Gusti Patih. Dané Gusti Patih Mantri sampun kekasor. Pasarannya ngantuk. Jagat Palungguh Gusti becik, mangkin panjak Palungguh Gusti sami kaon. Ibu gelang mangkin padem becik jagat Palungguh Gusti. Nika mawin titiang tangkil dengan Palungguh. Oh, anu, mesya, begitu. Nggih, nggih. Nika té mangkin napi? Yan mangkana. Iya, kirana patih tan kene katampah. Wih, inggih, Cuk. Oke. Padang ini gedhe. Nah. Iya, iya, patih. Pang énten supun. Nih, tapang énten Kediri sing kalau kiri. Dan bani titiang namanya padang. Lamakané sida dangkil ring sira Kréna Patih. Aduh, sakadi punika Palungguh Gusti. Wénten dané Ida Sang Prabu pamitahan titiang nangkil ring Palungguh Gusti. Mapan ana meseh di jagat Kediri né. Sayuwakti majanten. Wih. Ya. Yén mangkana enak tegina mangkin mampaki tangkila ring sira kena Sang Prabu Kediri. Oh, mangkin nangkil titiang ring Ida Sang Prabu kan? Ya. Mangké mapan sira jagat Kediri rajané becik kaya mangké. Inggih. Wéntené sakadi jagat Palungguh Gusti becik sakadi mangké, inggih punapi? Wong apa ja kita ngawinaken? Napi sané ngawinang Gusti? Wih. Aduh, napi? Nolo anu atu. Nénten kios napi nika? Mapan sira Empu Bangulu ngwaliaken sira Ratna Mali Marikanang dina Negara. Duh. Jroning ngarawinan Empu Bangulu ngwaliang Ratna Mali. Ngwaliang Ratna Mali. Inggih. Nolo anu atu sira Ratna Mali. Inggih, patut apa mawin Ratna Mali kawangsulan? Bukan sira Walu Nating Dira. Oh, panak Walu Nata nika. Walu Nating Dira tuh lu kenang jatuh kuliahan. Oh, pan Walu Nata ilar anu mesti ngerang jana. Wih. Hei. Ih, sira kena mati tan kene kata apa? Nggih, patut. Mapan melo pati lawan jagat Kediri atu. Sayuwakti majanten. Ring dija kita. Hah? Walu Nata, mangké kita, seluruh kita. Oh, mangké darah dija ja tongos si Walu Nata kan si patih sing mabunur kapan, jaga lalih. Inggih. Ya, sapunika durus, sapunika durus, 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 Gusti. Ados pajangan pamargi Palungguh Gusti. Punapi? Menawa ja. Ya. Wus prapta mari jarang mencingah. Dirah Negara. Ya. Oh, né suba mirip madan, né suba dekat diancak-ancak. Gumi Dirah, eh? Oh, patut. Mana cirin-cirin tu, anu Raden Dirah? Napi cirin-cirin cakap Walu Nata? Eh, wana kayu agung. Ada kayu putih. Enak dengan awasakan di sini. Iya. Dulu aku tahu. Orang coba si Donis tuh yang dia jangan coba. Oh, benar, benar. Iya, iya, iya. Ayo, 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 ayo. Ikan, ikan, ikan. Ikan, ikan. Hah? Ikan. Saya nggak tahu, ini kepulas. Kadi apa, kadi apa? Kan wénten sira, gerong kadi kadi, coba-coba iki kan wong lho. Nah, bos setan, ci oréné kerja pun ci macana. Hah? Kerja pun ci macana. Sampun matangi, Gusti. Titiang nangis kali niki sampun matangi, punapi raris. Enak, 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 mangké titiang akah. Sampun, Gusti, sampun matangi, aduh. Sampun matangi, aduh. Sampun matangi. Mangké tuh. Nggih, sampun. Wih, mangké datang, datang, mangké datang. Niki wénten panjenengan. Oh, iki. Sawara waran tuh gitu. Nggih. Panjenengan Kediri Raja. Yé, Ida Walu Ratu. I Déwa Walu Nateng Gira. Ayo, dek itu jumaken ring awak tuh kaya mangké. Melah-melah jani mah ngabong, ngamong né badan jiwatman Déwa. Ngapa sira, wah, baru baguna? Weruh ring penadian tuh gitu kaya mangké. Né tabang wijang Kediri Raja suba nawang kawisésan Déwa. Yan begitu, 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 sakti Purwa, begitu geni. Maring Siwa Dwaran, begitu abar-abar. Oh, yén lih. Panugrahan Ida Betara ring kangin Ida. Wisra dari Wara. Oh. Metu, begitu geni, wan petak ring Siwa Dwaran. Oh, pesu. Api ring bok Déwané. Iya, namanya kedong ari nganggo sira ring manusa. Ring pepusuhan tuh pemulih manusa. Oh, ini alih di manusa, di pepusuhan tuh, tuh musik. Makana, makana, walu. Iya, ring daksina tegese wetu penting marah. Oh, yén ring panugrahan Ida Betara Brahma ring kelod. Aduh, gedé abar-abar pada tiur luar anu. Yén namé tak ketemu ring nganggo siran manusa, ring ati. Oh, pesu api, tekan api. Ring ati. Oh, lé di ati, Cuk. Yan begitu, nang kono jero maning pasino. Oh, ning jauh. Waduh, gede jenar. Warnanya. Oh, kuning api pesuling ini, oh. Iya, dari utara, tuh, itu bukan Rang Wisnu, dan kawan, kawan sira, kawan. Oh, iya. Iya, panugrahan Ida Betara Wisnu. Punapi? Metu geni saking netran. Suapi ling panyingakan Déwa. Muliakan Surya Kembar. Oh, tapi pesan ke? Muliakan. Oh, pamuliakan. Iya, dari mati aja gitu. Ring tengah. Sang Hyang Siwa, Sang Siwa, Brahma Siwa. Oh, kudu gerakan begitu. Begitu genian, warna-warna, warna. Ya, Siwa, sada Siwa, berkumpul ada Siwa. Ada. Iya, ini ngaku cerita di manusia, ada yang kumpul dengan hati-hati. Iya. Nah, pemulihan. Oh, iya, di manusia yang hati pemulihannya. Oh, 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 oh. Iya, walu itu. Iya. Mangkana, mangkana penadian tuh gitu. Bayu mangkin. Walu. Kita beranu pati panu bunuh. Ibrahim mejak lawan. Ah, yatna, yatna nyén ngemong jiwa atman Déwa jani. Segera. Terus, ayo, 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 ayo. Ya. kéto tangi kal mangkin. Ya coba Déwa matangi. Mangkin ajakan jaga jiwa pramanan to memang. Nah, jani cedok jiwa pramanan Déwané. Mapan kita mejah-mejah wong tan belucu neluh terang jantung. Tapan Déwa ngematiang anak sing lah pelih, aneluh alisi nerang jantung. Aduh. Sakit sekarang. Ya, gitu. Apa orang, apa orang ibu tu? Iya. Apa orang gitu? Apa nyah, menyah. Tulung kari bener. Apa gunanya? Apa gunane Déwa dadi Baskara Mangkuda? Mapan sira Baskara Mangkuda, dinuntut sira dangan mata. Lama pane mabuti kuwi setan kuwi seperti. Eh, mapan né Tabang Wijang Kediri Raja Baskara Mangkuda kautus ngemancut nak jiwa Watman Déwa né jani. Mapan décék jagat Kediri Raja, sangkaning sira gitu. Oh, ada né benyah jagat Kediri Raja né rob gerubuk ulian kegaéné Déwa. Eh, Baskara Mangkuda. Ya, ya, Baskara Mangkuda. Baru itu. Iya, jajo. Iya. Iya. Baskara Mangkuda. Menyah. Sira iwal lunatung dira. Sira iwal lunatung dira. Yani walu natung dira. Tanah waliah. Ratu ning liak kayangan dalem. Nirdon, Nirdon, Baskara Mangkuda. Ari Prabu Srata kéné. Ompusang Bayu. Liwa Brahmananya. Eh, panas pati rasa. Apa rasa kerjanya? Bapa! Tampakan Buta Kalina.